Mi haalnama huunde wootere. A hurniiɗo ndu hiirata. Mi nanaali kam min kadi. A hurniiɗo ndu hiirata. Sanfere nanaali ka. An jowi, menen ɗo jowi. Sino hara faɗay. Ko laaɓi poy. Nde ñande men sansindiray tuubi. Ko ɗum se warnal non e sonjoto. Awa hannde. Habbo dey. Awa mi ko heɓi wo ko imaamu. On formi janfa. On formi janfa. Kono janfa mon kan, on hettay ka si Allah jaɓi. Moodi acce. En sansindiray tuubi. Acce. Awa lancuru ari. Si e yo. Min mi muñanama ka. Si a faɗaali, si a faɗaali, mi wirtete. He, acce waɗon doy. Parce que na non, oui, mais na non tu wawi kala. Men lancodiroy. Acce kori. Men lancodiroy. Awa lancodiroy. Awa lancodiroy. Ye. Ɗanni, ɗanni ndi. On faami? Habbo lan. Awa lancodiroy. Ndi ɗo habbo moodi. O accaali. Ndaara, alaa accude faamondire. Ndii ɗoo, si yi'ii maaro, ndi faltondirtaake. A faami? Ɗii ko fuƴayɗi maaro yi'ii. A jooni non, o ka, o waɗay doyi. Ɓaa woɓɓe waɗay kaaba ka. Mba hen no tawa. Ɗum kadi ko ko sendete. Min ka ka maaro. Min ka ka maaro. Non, hinaa ɗum. Ah, min ka maaro. Awa an gasay, lancondira. Accee kori yennindiro. Si a yenni ɗon hunduko tew, si mi fusata hunduko maa kon, paw a bata. Hey! Ko on sonki fii maaro, maaro araali. Mi foofay mo. Mi yahay mi inna kala mo yahuɗen ka mun ta addu. Parce que ko sonkugol fii ko alaa. A feeti? Oh, na feetere. Hey! Poore ko aray. Wata tappan. Mor ko aray. Ko ɗum mi wi'i. On. On. Accu, accu, accu. Accu tan, accu. Yaltane lan ka! Yalte! Yalte! Yaltane lan! Ko non altani lan ɗum! Yaltane lan! Feƴƴe! Wota waɗude! Feƴƴu! Feƴƴu du! Wota waɗude! Wota waɗude! Sa fokkitii ka juma ma, yahu ka juma ma. Wota, wota mooɓan. Hiɗa ɗin mo ɗo, ɗo ni landola fii sukkar, sukkar, sukkar. Ala, e mbaɗu ko mone hona. Yo mi nantu siga kam, hannde. A anndi a waɗi lan, mi okkii ma occasion ya ƴoggo hoola. No ya ɗum fillo hannde kadi. Coggu sukkarje ɗen. Jogee ɗo juma o yahu ka juma. Mi yaata. Hannde ko juma. Mi yaata. A jonnata lan dépense. Si a haalanii lan kan hara. Hey, hey, hey. Hey! Jaɓee ɗo ɗum o yahu ka juma fii Alla e Nelaaɗo. Ko honɗum woni? Honɗum? Jaɓee ɗo ɗum. Hey! Ko honɗum waɗi? Jogee ɗo, hey, hey. Ha? Ko honɗum waɗi? Hey! Ko seeɗa tiggaare suuɓay. Wota mem. Mais tiggaare no wonde secret. Wota mem. Hey, jogitee ɗo, hey. Hey, mi sali. Ko honɗum waɗi? Ay, baba. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ko honɗum waɗi? O wari lan. Hey! Ko honɗum waɗi? Hay si ko bonɗinaade tuuba ma, a wa'ata, a wa'ata. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey, gorko mawɗo no feetiri jooman jogiiɗo. Awa ko nanngu ma oɗo yo. Ɗum ɗo fof ko fii ɓaa mi wowli fii o sukkar e fii yaa yaw ka juma ko ɗum. Kono a jonnay lan dépense. Aynay mo boddinaate ley tuuba muɗum. Allahu akbar. Hannde kadi o décidé o yaata ka juma. Kono a tawtay lan ɗo si mi maaya. La ilaha. E ko wata noddan. Mais Sanferen. Maapunde ma, maapunde ma. Maapunde am, maapunde ma. Maapunde am. Sanferen. Sanferen, a bolan. Sanferen. Sanferen. Wota mema. Habbolan, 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 habbolan. Min ne habbolan. Billahi wallahi. Ko honto iwruɗaa lan fokkitiri ka ma hiɗa an kayɗa haylaade. An ko ɓeyngu ma sonju ma. Ko ɓeyngu ma sonju ma ka, hiɗa anndi ko sonji lan. Hiɗa anndi ko sonji lan. Billahi wallahi. An ko waɗi, ina sonja gooto jogiɗen. An ko ɓeyngu ma sonju ma. Hombo? Min le ka yi'aɗaa mi ɗo mi alaa ɗaanaade few. E hino korka, e hino suumayee, e sonja. E hino ɗum ɗo kadi alaa accude mi ɗaano. Ko fuɗɗi wo ko dogudu. Ko fi, ko jokki lan ko min hina ɓeyngu an. Hiɗa wi'a ko ɓeyngu an. Si a wolani lan kan, si mi bantike ma, gaɓɓude ma ɗen solay. Mor. Hila halfini bagage an on, hila fokkitiri kama lan wi'a ton hoyi. Jaa kan ton kay ɓurtu wulde. A min mi jiɓi kandude ko on mi waɗa. Habbolan, habbolan. Ko maapunde an nden ɓuri. An ko ɓeyngu ma sonju ma. Ko hombo wi ma ko, si mi bantake ma yo mi fuɗɗito. Ko ɓeyngu an ka ko ɗuma. On ɗum de. Si a woli ɗo ha yalti ɗo mi helete. On ɗum. Mi ferenaali goy. Mi fokkiti. La halfini ni bagage an on, hila la ndarde. Ko honɗum jokki lan? Ko honɗum waɗɗen? Ko gooto waɗa. Ɓay mi sonjike, hey, mi tilfike. Min bagage an ɗin mi yaltini. Mi alaa ɗaanaade kam fes. Mi alaa heɓude no min ñallira. Ko honɗum waɗɗen ko gooto waɗa? Mi anndaa. Hiɗa anndi? Ndaa ko tampini en, el tampi. Min non, si tawii hiɗa ɗoo haa jooni, billahi wallahi tallahi. Kono non, min mi dogay woni. Mi ferenaali, mi demaaray woni kay. Min mi yehi, mi demaari, lutti sa jokkay. Sanferen, Sanferen. Sanferen, Sanferen, Sanferen. Sanferen. Wota noddan. Wala moodi. Yelaare! Yelaare! Ko honɗum waɗi? Konto won. Ko lantala jore. Eyo, he, ko an mi habbinoo ɗo. Ka leydi wuli ka kammu ƴawataako. E hino. He, si a memi kun tun mi fusa hunduko ma. Adde saako an on ɗo. Ko honto fokkitano yo saako? Ko saako an on ni. Hey quoi, galle ɗen wo. Cuuɗala ko annduɗaa hino ga. Suudu ndun fof muññanike ma. E hino ɗo mi yehi. En ko arata, si maayi, en ko arata, si maayaali, en laakara. Wota noddan, wota landolan honto mi woni yaade. Ko min Sanferen, ko mi fireni wo ko ɗum woni kan. Bye bye! Si maayi haray ko yon yaafo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ko honɗum nangi kadi koto Sanferen Allah jooma? E yo, si ɓe maayi meɗen ko arata. Si ɓe maayaali haray meɗen ko laahara. Ko honɗum e haalani kadi? No. Allahu akbar. Ko kiikalaajo ɗo lannike. A faami? Billahi wallahi nder suudu ndun nga faaɗanii lan fak. Hinaa ka Sanferen. Meɗen jooɗii, meɗen waɗde du'a o alansera on. Ko ɗon ɗum manni. Wi'i mal parñite ɗen, a faami? Non, wi'imi parñite ɗen no ɗuuɗi, billahi wallahi. Nder ga faaɗi, mi waawataa wonde ka suudu. Hinaa wonde mi aña si miɗo ka yaasi ga. Kono ko jokki lan kon, ko jokki lan kon. Si maaɓii lan ka yaasi ga, haray no lan mari no mi dogira. Kono si wonii nder to labataake, fii Alla accu ade wona ɗo. Ene, Alajje. Terto lande. E Alla, naa ko goɗɗo wonna o posata question. Mi fenti. Ah, naa ko goɗɗo posana question ɗuma o pose dañde toto ɗuma. A faami? Piiji goo no woodi se yewti. Sanferen. Sanferen. A jooɗi. Hakkunde Yalla fempo. Mi yehi ko mi fereni wo ko ɗo woni kan. Ko an to mi muññike. Ko mi fereni wo ko ɗo woni kan. Billahi. E hikka, billahi, wallahi. Hikka jaɓi. Naa lanɗo men, terto lande. Ka suudu, ka yaasi, ko mi yaari wo ko hino, e hino ton. Ko mi fereni wo ko ɗo, si a jokkaali min mi yehi. Wattoranan ɗum ɗo ka nder bagage umma ko. Ene kiikalaajo yep. Habbo mi nawnare. Ar wattananaami ɗum ɗo ka bon fo umma mi. A tawoyay. Min o alaa lan accude, billahi wallahi. A ɓay na mi wolu fenaande fii ɗe kiikalaaje maapiniila.